mmachita nawo sona. Munali ndi nthawi yochita verify my facts. Kuonesesa kuti zimene tu mtsogoleri wa dziko akuyankhula ndi zolondola kapena ayi. Ndi ananena kuti ya munditumizire iliyo ngati mwazipeza munditumizire koma ndi zinthu zochepa. Mawu amenewo kuti zochepawo ndi amene ineyo ndi amene pamene ndimagona anandipweteka. Because even president atakhala kutopa ngati present chinthu chimodzi. Mudziwe zonena kuti ma ramifications a integrity kapena kuti perception mene anthu angamuonere kuti ngwabodza it's not something you can afford as a country. It's not even MCP. We're talking about as a country. Undi mtsogoleri wa dziko. Chimene akuyankhula chimene okhala chinthu cha chilungamo choyenera komanso chenokhala chinthu choti is verified can be verified on the ground. So kuti ena azinena kuti ya ndi zinthu zochepa. Are you sure mungamauze ana anu kunena kuti ndinanama koma bodzalo ndi limodzi lokha zina zonse zolondola. Bodza ndi bodza, kunama ndi kunama. So for me, I thought kunena kuti anthu amunamiza. Chifa I don't think kuti achakwera would go ku Phalombe, would go madera onsewo ndikumaka fukula on the ground kuti zinzona. Alipo anthu amene adalembedwa ntchito kuti azimthandiza mtsogoleri kuti zimene akulemba zimene akuwerenga zimene akuuza amalawi zikhazo yenera. So for me, I feel anthu amthandiza president kuti ayankhule zinthu zimene zizonama zizosalondola, and because of that anthu akunyoza dzina la achakwera. Anyamata nawo atsikana nawo atawa sakuonekeranso zinthu zochititsa manyazi zomvetsa chisoni komanso zokhuza kwa mtundu wonse wa Malawi, despite kuti kandi wa Malawi Congress kandi wa DPP kandi wa UTM tenera kumamva chisoni pamene dziko lino tikunamizidwa kapena kumamuzidwa zinthu zimene on the ground palibe ochitakhala chimodzi. Chona